Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 15 Out, nou konmans avek bann gran tit. Bann dirizan dan legliz e dan sosyete i bezwen limilite pour akonpli zot misyon. Se Monsenyer Denis Vieux ki'n dir sa alokazyon lanmes le 15 Out lo La Digue. O Komiser Lenn pour Sesel in donn son langazman pour kontinyen ranforsi relasyon bilateral ant Sesel ek Lenn. In fer sa deklarasyon kot seremoni fer monte paviyon alokazyon laniverser lendepandans Lenn ozordi. Rezilta survey lodyans radyo ki SBC in fer resaman i montre ki Paradise FM i reste stasyon radyo pli popiler lo Sesel. Premye Minis Endyen i dir ki desizyon pour aras Kashmir sa stati spesyal ki i ti pe zwir se pour redonn li sa laglwar ki i ti annan avan, e dirizan Parti Travayis Grann Bretanny pe esper moman apropriye pour demann en vot non konfyans dan gouvernman Premye Minis Boris Johnson. Nou al lo bann detay aprezan. Lavyerz Mari i envit nou pour swiv son garson Zezi e pour fer parey li. Se Per Christian Dutreuil ki'n dir sa dan son omeli alokazyon lafet Lasonpsyon La Digue. Monsenyer Denis Vieux, lo son kote, in dir bann dirizan legliz e dan sosyete i bezwen limilite pour akonpli zot misyon. En gran lafoul sorti partou dan pei ti pe asiste sa selebrasyon lo La Digue ozordi. Parey tradisyon, lanmes pour sa lafet 15 Out ti konmans kot Lagrot Grand Anse. Sa lafet patronal, lafet Notre-Dame de l'Assomption, i en randevou anyel pour pelren atraver pei. Lanmes ti prezide par Monsenyer Denis Vieux e lezot pret sorti en pe partou, enkli aletranze. Servis ti pe onor Lavyerz Mari. Tou bann shan, lapriyer pe demann Mari pour entersed dan nou lavi. Levanzil pour sa lokazyon ti tire dan Sen Lik, sapit 1, verse 39 a 56. E se Per Christian Dutreuil, sorti Périgueux, an Dordogne, dan sid Lafrans, ki ti ganny loner pour fer omeli. E ti demann bann fidel pour swiv garson Mari Zezi e pour fer parey li. Cette fête, on voit que c'est une fête de famille. Et tout le monde est réuni pour célébrer, louer la Mère de Dieu qui est notre Mère du ciel. Et on sent que c'est pas une tradition extérieure, mais que c'est du fond du cœur qu'on le fait. Et j'étais heureux de participer à cette célébration de joie, de fête pour la Mère de Dieu et de pouvoir y prendre la parole puisque l'évêque m'a demandé d'y faire l'homélie. Le message, il était simple, c'est que la Vierge Marie, elle nous montre son Fils, le Christ, et elle nous invite à le suivre, et elle nous invite à nous aimer, à nous aimer tous. Aimez-vous les uns les autres. Et puis, elle nous demande de regarder son Fils, comme je l'ai dit à Cana, et elle nous dit : « Faites tout ce qu'il vous dira. » Eh bien, si nous le faisons, nous serons des hommes, des femmes, des enfants heureux. Monsenyer Denis, aze 79 an, pe selebre 18 an laniverser episkopal e apredemen, i pou selebre 50 an laniverser saserdotal. Se en lekspresyon nou lafwa e se pa selman en zoli pyes teat, se en lekspresyon nou lafwa. Parfwa mon war bann touris, zot pe pran foto konmsi se en folklor. Se pa en folklor. Se nou lafwa konman en kretyen anver Bondye dabor, me osi anver Lavyerz Mari, ki'n asosye etrwatman avek prezans Bondye dan nou lavi. Me sa shan Lavyerz Mari ki nou apel le Magnificat, se en sanson ki Mari in fer apre ki li'n ganny son misyon e ki li'n aksepte son misyon pour akeyir Bondye konman lamanman, lamanman Zezi. Alor, se en shan dimilite. E Mari i rekonnet ki tou sa ki li annan, tou sa ki li kapab fer, i sorti kot Bondye. Alor, se sa en pe pour nou. Mon pe dir sa pour mwan, konman en lider, mon pe dir sa osi pour lezot lider, bann pret dan legliz e tou le bann lider dan lasosyete sivil. Nou bezwen sa limilite pour ki nou kapab akonpli nou misyon. Sirtou nou dan legliz. Nou bezwen sa gran limilite, lafors i sorti kot Bondye, Bondye donn nou sa lafors, sa lafwa pour kontinyen nou misyon. Apre lanmes deor, ti annan en gran lucky dip organize par La Digue Island Lodge. Ti napa blan dan sa enn, tou sa ki ti pike ti ganny en pri. In sot nou lekspektasyon, akoz nou pa ti ekspekte ki ti pou al sitan vit koumsa. Ebyen, i en zwe ki ti'n, ou si ou le, ou a dir ti'n perdi. Dan bann fancy fair konmela zot nepli mete. Me nou, nou'n organiz nou, nou'n vin avek sa lespri ki fer nou retourn en pe dan lepase en pti pe. Ozordi, kominote Endyen isi Sesel e atraver lemonn pe selebre zot lafet lendepandans. En lokazyon kot O Komiser Lenn pour Sesel in fer rapel bann devlopman ki'n annan Lenn okour sa 72 an lendepandans e donn langazman Komisyon pour kontinyen ranforsi relasyon bilateral ant Sesel ek Lenn. Sa ti pandan seremoni anyel fer monte paviyon ki ti fer kot Palais des Sports bomaten. Sete O Komiser Lenn pour Sesel, Dalbir Singh Suwag, ki ti ganny loner pour fer monte paviyon Lenn pour sa 73yenm lendepandans Lenn. Sa ti devan kominote Endyen ki pe viv isi, ki ti'n rasanble dan Palais des Sports pour sa lokazyon. O Komiser Suwag in dir ki ozordi i en lokazyon pour onor bann zofisye brav ki'n lager pour Lenn ganny son lendepandans. In dir ki Lenn in sorti lwen pour vin enn bann lekonomi dinamik dan lemonn e son partisipasyon dan linisyativ polisi etranzer tel ki promouvwar sekirite lenerzi e sekirite alimanter. In dir ki pandan sa 72 an, Lenn in devlope pour vin en nasyon modern, progresif e demokratik. We recently successfully completed the largest democratic exercise in the world, in which 900 million electorates took part in forming a government through their representatives. It is now the sixth largest economy in the world and is projected to become the fourth largest economy by 2022. O Komiser Suwag in dekrir relasyon bilateral ki Lenn i annan avek Sesel konman enn ki for. In fer sorti ki lannen pase zot in fer donasyon bis, lanbilans, latizann, lekipman medikal, lekipman ki Departman Lapolis pour servi letan pe fer lanket, e dernyerman finans bann pti proze kominoter. Sa lannen i annan ankor lezot lasistans ki zot pou donn Sesel. India would be assisting Seychelles in constructing Government House Secretariat Building, new police headquarters, new Adjutant General's office, besides the Magistrates Court building, which is already under construction and will be soon handed over to the people of Seychelles. In October this year, we are going to celebrate 150th birth anniversary of Mahatma Gandhi, and we have offered to build a state-of-art Mahatma Gandhi Convention Centre in Seychelles on grant basis as part of initiative under the India-Africa Forum Summit. O Komiser Suwag in dir ki gouvernman Lenn i apresye travay ki kominote Endyen atraver lemonn pe fer pour kontinyen devlop Lenn. La in donn langazman Komisyon pour fourni servis paspor e konsiler pour sa kominote e osi swiv de pre kalite lavi bann travayer isi, enkli kondisyon travay e lanvironnman kot zot pe reste. Apard diskour, ti osi annan animasyon par bann zenn e bann madanm. E dan nouvel enternasyonal, nou pou osi annan en size lo Lenn. Rezilta survey lodyans radyo ki SBC in fer resaman i montre ki Paradise FM i reste stasyon radyo pli popiler Sesel, pardon. Par kont, sa survey in ankor enn fwa montre ki bokou dimoun i ankor pe ganny problenm resepsyon avek Radio Sesel. SBC in fini pibliy rezilta sa survey ki piblik i kapab ganny akse avek lo son sit internet. Survey lodyans SBC ti demare le 13 Zen, de mwan pase, e ti al pandan de semenn edmi. Sa survey anyel ki'n fer pour en dezyenm lannen konsekitiv ti ganny fer online kot bann partisipan ti reponn en kestyoner, osi byen ki atraver bann interview direk, kot swa staff SBC oubyen bann lezot part-timers ki SBC ti'n formen, ti apros bann partisipan e kestyonn zot. I ti fer lo Mahé, Praslin e La Digue, e an tou 665 partisipan ti anrezistre. SBC in dekrir rezilta sa survey konman ankourazan an sa ki konsern partisipasyon piblik e osi zot reaksyon, konpare avek lannen pase. Nou'n remark en logmantasyon dan poursantaz dimoun ki pe ekout radyo, toulede radyo, Radio Seychelles e Paradise FM. E apre bann dimoun in dir nou en kantite lenformasyon lo bann kalite progranm ki zot kontan ekoute, par egzanp, ki ava ed nou la ki nou'n lans diferan linisyativ, par egzanp, nou linisyativ pour nou commission en pe bann progranm televizyon sirtou, me osi radyo osi, pour nou commission. Lo kote ankourazan, se ki bokou dimoun pe ekout radyo. Zot pe ekout li akoz i en medium ki i partou. Zot ekout kot lakaz, dan transpor, e menm dan travay, dimoun pe ekout radyo. Apre, in dir nou en pe ki nou bann progranm ki dimoun i pli kontan, ki ede pour nou ler nou pe fer nou bann planifikasyon nou bann progranm. Bienvenue à l'écoute Afternoon Delight avek Radio Seychelles, ou dan konpannyen Guy Jean. Lo kote bann eleman negativ, sa in plito lye avek problenm resepsyon. Plis ki 28% bann partisipan in dir nou ki zot pa pe ganny bon resepsyon Radio Seychelles kot zot lakour. E sa i en proze ki nou pe sey adrese en pe letan. I en proze ki nou pe rod finansman pour nou kapab met Radio Seychelles lo frekans FM pour kapab permet sa bann dimoun dan bann serten rezyon ganny pli bon resepsyon Radio Seychelles. Lanmwatye bann partisipan in dakor ki in annan en amelyorasyon dan Radio Seychelles okour sa dernyen 12 mwan, konpare avek lannen avan kot selman 47% ti dakor. An sa ki konsern Paradise FM, 71% bann partisipan i dakor ki in annan amelyorasyon okour sa dernyen 12 mwan, konpare avek selman 51% ki ti dakor avek sa deklarasyon lannen pase. En gran mazorite partisipan pa servi bann laplikasyon radyo ki SBC in entrodwir sa lannen, e osi zot pa ekout radyo, ki swa Radio Seychelles ou Paradise FM, atraver website SBC. FM in sorti konman stasyon radyo ki dimoun i ekout plis. Sa i en pe menm pozisyon ki ti pran lannen pase. Radio Seychelles in sorti trwazyenm an term bann radyo ki dimoun i ekout plis. Nou rezilta survey, parey nou dir sak fwa nou fer li, en dokiman piblik ki dimoun i kapab war zot osi. So nou'n deza met nou rezilta lo nou website. Si dimoun i al dan seksyon public documents, zot a war rezilta nou radio survey laba ki nou'n fini pibliye. Survey lodyans televizyon ki fer separeman, li ekspekte fer an Oktob. Dimoun ki oule fer proze dan lar e kiltir kapab fer laplikasyon anba National Arts and Culture Fund. Salome Abel, en zenn 15 an, i enn parmi ki'n benefisye avek sa fon. I ti resevwar en pe lekipman lar dan en seremoni kot Departman Kiltir yer. Salome Abel, aze 15 an, i annan en gran lentere dan lar e i anvi ariv lo nivo profesyonnel. Salome i en etidyan S4 lekol segonder Anse Boileau. La dan vakans, i pe pran par dan latelye lar ansanm avek lezot etidyan lekol segonder e pos-segonder. Pour ed bann artis e nenport dimoun ki annan en proze lar oubyen kiltir, Departman Kiltir in met an plas en fon apele National Arts and Culture Fund. Depi ki lannen in komanse, plis ki 80 dimoun in ganny asiste avek sa fon. Salome i enn parmi. Dan en seremoni, Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cecil Kalebi, ti prezant Salome avek en pe lekipman lar. Parmi i annan kanvas ki servi pour desinen oubyen penn lo la, lapentir, parmi lezot. I en loportinite pour mwan, mon kapab devlop mwan e dan lavenir mon kapab fer en pti galeri pour mwan menm, mon kapab fer en legzibisyon dan lavenir. Kalite travay lar ou fer? Diferan lar, menm abstre en pe, diferan kalite, menm mon fer bann relief, bann desen ase normal, e menm bann de kiltir, nou leritaz, nou bann tradisyon, mon fer en pe. Manman Salome, Jeanne d'Arc Abel, i apresye travay e talan son garson. Son travay, i servi bokou bann diferan teknik. Sa ki i aprann lekol, i toultan vin met li an pratik konman homework kot lekol. E mon war li, i pe devlop li en pti pe ase byen lo kote lar. mon dir li kontinyen sa semen ki in pran, akoz mon war pour dir son lar i pa zis en lar koumsa menm, i pe met lanfaz bokou lo son kiltir. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cecil Kalebi, i dir ki National Arts and Culture Fund i en fon ki Departman Kiltir i administre. Zot servi sa fon pour ed bann aplikan ki pe fer proze ki a benefisye lakominote alavenir. Sa National Arts and Culture Fund ti ganny kree byen boner sa lannen pour bi pour ed avek devlopman bann proze dan lar avek leritaz. E alors nou ti'n kree sa fon pour sa bi, e osi bann dimoun ki enterese, i annan en lofis isi, fourth floor, Maison Esplanade. Nou annan en terms of reference ki nou met an plas, e osi en form laplikasyon kot zot kapab vini, espesyalman si zot annan proze an term ki annan pour fer ek devlopman lar, i annan en lenpak lo kominote, i pou ede pour kontribye atraver devlopman lar e kiltir dan Sesel, i bann proze koumsa ki nou siporte. Dimoun ki anvi fer laplikasyon anba National Arts and Culture Fund i kapab fer li pandan peryod Novanm a Fevriye. Enn bann sitwayen pli aze Sesel pe fet son laniverser ozordi le 15 Out, sa i Madanm Margaret Popono, en zabitan Semen Serret, St Louis, ki ganny 107 an. Madanm Popono ti dernyen dan en fanmir set zanfan, kot i ti annan trwa frer e trwa ser, e i le sel ki ankor vivan. Li menm, i ti annan senk zanfan, kat fiy ek en garson. Son premye zanfan, en fiy, in mor depi 50 an pase, e son zanfan pli aze i en lot fiy ki annan 79 an e ki osi okip li. I osi annan set pti zanfan e 11 aryer pti zanfan. Son pti zanfan ki'n kominik avek nou par telefonn, vi ki son granmanman pa kontan pour ganny filmen, i dir ki i ankor koz byen, i ankor konpran tou keksoz e tou dimoun, e i rezonn byen. I osi ankor kapab manz li menm e fer serten pti tripo personnel, menm si parfwa i bezwen led son baton oubyen en lot dimoun pour li kapab deplase. Pti zanfan Madanm Popono i dir ki ler i ti zenn, i ti travay avek Public Works Department oubyen PWD, e pli tar, konman en Anglikan, i ti swiv en karyer ansenyan kot lekol St Paul. I osi pli vye manm Mothers Union dan Legliz Anglikan. Dimoun pli aze dan Sesel i en lot madanm, Nancy Marie, en zabitan Larivyer Anglez ki aze 110 an. E avek sa nouvel, nou ariv ver lafen sa bilten, nou revwar bann gran tit. Bann dirizan dan legliz e dan sosyete i bezwen limilite pour akonpli zot misyon. Se Monsenyer Denis Vieux ki'n dir sa alokazyon lanmes le 15 Out ki'n annan ozordi lo La Digue. O Komiser Lenn pour Sesel in donn son langazman pour kontinyen ranforsi relasyon bilateral ant Sesel ek Lenn, in fer sa deklarasyon kot seremoni fer monte paviyon. Alokazyon lendepandans Lenn ozordi, rezilta survey lodyans radyo ki SBC in fer resaman i montre ki Paradise FM i reste stasyon radyo pli popiler. Premye Minis Endyen in dir ki desizyon pour aras Kashmir stati spesyal se pour redonn li son laglwar. E dirizan Parti Travayis Grann Bretanny pe esper moman apropriye pour demann en vot non konfyans dan gouvernman Premye Minis Boris Johnson. E avek sa nou termin sa bilten. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv nouvel sport avek Vitana Gabriel. Bonswar.